Anthu onse amalawi nonse amene ndale simuzidziwa bwinobwino ndale tu musamakhaniza ku serious kwambiri ndale zimuoneka chonchi mumvetsere. Dr. South Chilima ifeya ku confession yetu alipopikisana nao ku UTM akuima pa ballot paper omeso Dr. South Chilima 2025 ndiye president watu Malawi amene tifuna kuti akhale president wa dziko la Jani la Malawi yenda kamati kwiko Chilima akuima nawo akuya kudalisa nonse kawino mundilole Ifendongo okolobana okongole sitirire bano gwera ngatiwe timajera limoti sideni ntawu mupana ulele fetujelera kuna sili menyana kuno giza yo kutumana kubusu giza kati bazo ifa ife kuna tujia kekewe tukuja kuzina